a chroeso i chweched pennod ein cyfres newydd CLONC A CHÂN gyda fi, Gwen Shenton, swyddog cymuned Mentoriaeth Castell-nedd Talbot. Yn ystod y cyfnod ansicr hwn, beth am ddod i adnabod rhai o'r pobl lleol sy'n syrenu mewn meysydd amrywiol. Bydda fi'n cael CLONC A CHÂN gyda'r pobl dawnus yma a chewch i wrando ar eu hanesion wrth i ni sgwrsio'n ddwl a chlywed am ei hoff gerddoriaeth. A wedi ymuno gyda ni'r wythnos hon, mae Hannah a Joe Brier, brawd a chwaer o Fryncoch yn Castell-nedd sydd wedi bod yn cynrychioli Cymru a Phrydain yn ddiweddar yn athletau. Siwr i chi? Good. Iawn, diolch. Good, fi'n falch. So, jyst i ddechrau de, oeddech chi'n fodlon jyst rhoi bach o hanes chi i ni, a beth chi'n ei bodlanu yn ystod y flynyddoedd diweddar? Wel, wastad wedi bod yn athletau. Na beth mi'n i dechrau yna, is i gysgol gynradd Castell-nedd, a o'n i sports day, a nath o thrawes Mrs Stevens dweud bod fi'n gloi. Wedi i lawr i Swansea Harriers, a mae jyst i'n mynd ar hynny. Mae myddau ohoni wedi bod y Swansea Harriers gyda ni'n 90, mwy oed. Ie, ni jyst i cynrychioli, wel, nath popeth, ni jyst wedi mwynhau a nath popeth jyst mynd o fanna. Gyda fi, o'n i'n gloi yn ysgol, a wedyn nes i hefyd ymuno gyda Swansea Harriers, a jyst wedi cario ymlaen. Nawr jyst wedi gorffen prifysgol yn Cardiff Met, a mynd nôl am masters, a just cario ymlaen rhedeg, really. Un peth, jyst i gorffen prifysgol fyd, so mae'r ddau ohoni ni wedi gorffen blwyddyn hyn. O'ch chi fod graddio chi, ond chi wedi colli mas ar y diwrnod graddio, yn siŵr bod hwnna'n siomedig iawn o fe? Oh gosh, ddim mor siomedig. Oedd yn tym bach yn, o'n i wedi gweld yn dod, so ni fod graddio mis diwethaf, a mae fe jyst i cael ei postpone nawr tan Pasg 2021. So, falle bod ni'n cael ei am rhywbryd, ond O'ch chi wedi dathlu gatre, do fe? Ni wedi cael barbecue. Bach o dathiad, cael a couple o taili rownd. Well, social distancing. Yn y gardd. A dyna fe. Da iawn ddo. So, sut chi wedi bod yn cadw chi'n yn brysur yn ystod y lockdown? So, dwi wedi cael fy dissertation i wneud. Oedd hynna mewn mis diwethaf. So, just hynna. A wedyn hefyd just ymarfer pob bore really gyda fe. So fi'n bod nawr, fi'n dim byd i wneud nawr, ond so fi wedi bod. Mae'n un peth dy fi, o'n i gorffen prifysgol, tra bod yn y tŷ, so oedd popeth ar-lein. O'n i ti'n bach yn brysur, o'n i'n codi lan bob bore, ro'n i'n mynd ymarfer, wedyn dod nôl, dim ymarfer ar gras neu ar hills, neu beth bynnag o'n i'n gallu gwneud. Dod nôl, gorffen prifysgol. So o'n i lwcus achos oedd dim byd, oedd pethau dyn ni'n neud. Ond nawr, jyst i sylweddoli bod ni ddim yn gallu neud dim byd. Beth ni'n gallu neud heb athletau. Ond mae cyfyngadu wedi bod lle ni ddim yn gallu hyd yn oed mynd mas am fwy na hanner awr, o fe, so lle dychmygu bod wedi bod yn anodd, dych chi? Yn union. O'n i'n y gardd yn neud, o'n i wedi cymryd misoedd yn jyst yn ardd yn jyst ista yna. O'n i'n lwcus, mae'r hael mas, mae fe'n nice, ond lwcus iawn, bod fe'n dechrau mynd nôl i normality nawr. Yn gyflafan. So, i ddod i nabod chi'n well, wedyn fi 10 cwestiwn fach cloi i chi. Cwestiwn 1, pwy yw eich model rôl chi? So, model rôl fi yw Thomas, oherwydd mae'n reidr 400 metr. Mae'n dal cael y record, Phrydain, ble wedi redig me 19 yn gredi. So mae'n dod o Cymru hefyd, so ni'n edrych lan at y fe. Fi, mae dau dy fi, so mae'n cyntaf yn pretty obvious, y Jess Ennis. Mae'n amazing, mae pob merch yn dweud, pan maen nhw pobl yn ofyn i pwy yw model rôl, mae Jess Ennis yw pwy mae'n dweud. Fi'n really licio hi, mae'n di wneud loads, a dim just ar y track, mae'n di wneud loads off y track fyd, so fi'n really licio hwnna. A wedyn Alison Felix o America, a fi'n really licio hi hefyd, achos mae reputation massive dy athletau o drugs a just wneud popeth yn wael. So fi'n really licio hi, achos mae'n dangos y sport mewn lle nice, a mae hi'n wneud popeth yn
ti'n bod, yn deg. Ie. O, da. Beth yw'ch hoff gair Cymraeg chi? Un fi yw pop di ping. Nid gael Cymraeg i hwnna. Pop di ping neu microdom. Un fi yw Cymraes, sydd dim bach yn wahanol i fi. Ac yn fi'n dweud bod fi'n Cymraes, mae fe'n just nice a fi'n really proud o bod yn dod o Gymru. Ie, yn hollol. Beth yw'ch go-to outfit chi ar ddiwrnod arferol? Gos, o'n i'n wastad yn kit. Fi'n wahanol, fi'n lico dres o lan, achos bod fi'n wastad yn kit, fi'n lico rhoi colir ar a gwisgo nice ffroc nice. Ond fi'n wastad yn kit, fi'n really dweud dim byd arall. Ie, dwi'n eisiau gwisgo ffroc nice hefyd. Na, dwi'n constantly mewn kit hefyd. Yn lockdown, dyna'r unig beth dwi'n neud o training. So, fi'n beth i gwisgo unrhyw beth arall, really. Os gennych chi gan penodol sy'n eich motivato chi cyn ras? Dim un penodol, ond rwy'n ysgo llawer o Drake a Travis Scott cyn rwy'n rasio, just rhoi fi mewn y zone. So, dwi'n just gwrando i albums nhw. Fi'n hollol wahanol. Fi lico, ti'n mo fel, Greatest Showman. So, ti'n mo Greatest Show dy Hugh Jackman. Fi'n lico anything show, fi just lico hwnna. Fi'n hollol wahanol i fi. Os gennych chi ddyfyniad sydd yn eich ysbrydoli chi? Does dim byd penodol i fi, ond fi lico y syniad bod popeth bod fi roi mewn, fi cael mas, so fi lico, y gwaith cael bod fi roi mewn, fi'n gallu gweld beth fi wedi roi mewn i'r sport. Rwy'n hoffi pethau fel hard work beats talent a pethau fel yna, so just cario ymlaen gwaith i galed. Ie, mae'n rhaid dda, fi'n meddwl. Os gan eich brawd a chwaer unrhyw arferion gwael? Loads, mae list o fi. So mae Joe, basically, mae fe'n lico, pan mae fe'n y cegin, mae fe'n tynnu pethau mas, ond mae fe ddim yn rhoi yn ôl. So, ti'n meddwl mae'n agor cupboard yr fridge. Y fridge mae'n agor y fridge, a mae fe just gadael fel hwnna. Wel, ti ddim yn perffaith either. Mae Hannah just cymryd ages mewn y cegin hefyd, so mae'n neud pethau fel salads gyda feta a flax seeds. Mae'n just cymryd oed i neud pethau, and just, come on, you'n cael pethau i eisiau neud. So, cyn cystadleuaeth, pa bryd o fwyd ydych chi fel arfer yn bwyta? So fi'n personol, rwy'n cael porridge yn y bore, a wedyn just cael fel simple Tesco meal deal fel southern fried chicken wrap, a pethau fel yna, a just settle the nerves. Sy'n rhywbeth penodol, ond mae breakfast yr un peth pob bore, sadly, sef tost, o ieid y scramblo a wedyn iogurt, a coffi. Ond, other than that, fi ddim fel Joe. Dim list o fi penodol. Ond, ie. So, byddech chi'n dweud bod chi'n gystadleuol gyda'ch gilydd? Ie, dwi'n ennill popeth. No. Mae Hannah dod yn arfer mewn popeth, so... Honestly, dy popeth. Rhedeg lan y star, unrhyw beth, pwy sy'n mynd i car cyntaf. Ond mae fe'n diddorol, achos ddim yn athletau, ond popeth arall. So, os ni yn athletau na, ni all right yn ni. Ond dy popeth arall, mae popeth yn competition, there's no let up. Fab. Ac os gennych chi atgof neu uchafbwynt yn eich gyrfa mewn athletau hyd yn hyn, sy'n sefyll mas i chi? So, i fi yw gymau gymanlad, achos na oedd pencampwriaeth mwyaf cyntaf o'n i wedi mynd i. A o'n i just yn rili licio fe. Na'r digwyddiad o'n i wedi sylweddoli bod fi rili eisiau gwneud athletau. Cyn hynny o'n i'n neud e achos fi'n rili joio fe. Ond o'n i byth wedi meddwl bod fi'n mynd i pencampwriaethau'r byd gymanlad Ewropeaidd. O'n i'n meddwl bod i'n lwcus, ond ar ôl hynna, na beth wedi solidifio fe bod fi eisiau gwneud athletau. Ie, sefyll gyda fi yw ennill medal efydd mewn pencampwriaeth y byd dan 20. Oedd hynna'n just,
fel peth cyntaf dwi wedi ennill yn big, a yn rasio gynt cwbl o'r bechyn fel cyfle yma yn y byd, oedd hynny'n hwyl iawn. Ie, felly dychmygu. Fab, so mae dyn ni gêm nawr te, oce? So, Cystadleuaeth e. Ie, cystadleuaeth arall drwngwch chi tro yma. Barod? Ie. Pwy sy'n mwyaf doniol? Da iawn. Pwy yw'r dawnsio'r gorau? Sorry. Mewn ffrai, pwy sy'n fel arfer yn gorfod cael y last word? Mewn ras, pwy fel yn ennill? Oh, what? No. Yes. Equal? Nah. Yeah. Nah, they're Yeah. equal. Just Yeah. no. I'm not having it. Mwyaf annoying. Oh. Mae'n mynd yn wel. Pwy sy'n mwyaf tebygol o ganu yn y cawod? Ie, oce. Pwy sy'n cymryd y mwyaf o selfies? Definitely. Pwy sydd ar llais gorau? 100%. Di byth yn canu. Pwy sy'n rhoi clyfar? Oh. No. Pwy sydd ar stafell wedi mwyaf aniben? 100%. Fab, so, beth sy'n ar y gweill gyda chi nawr de ar ôl i'r cyfnod clo ddod i ben? Treino. Mwy o treino. Just catch a lan gyda cwbl o ffrindiau. Yeah. Mynd nôl i prifysgol, really. Gobeithio bod cystadleuaethau yn dechrau lan eto, achos ar y foment ni jyst i completely colli season. So ni wedi gwneud holl training yn am blwyddyn, a dim byd. Does dim classes, does dim byd. So gobeithio gallu wneud rhyw fath o cystadleuaeth. Ie. A nawr bod y pethau yma wedi cael eu colli, oedden nhw'n mynd i allu wneud e cyn blwyddyn nesaf chi'n meddwl? Falle, mae rai yn mynd lan, ond Does dim lot, really. Does dim lot, achos dim ond cap ar faint o pobl sy'n gallu bod na. So mae dim fel 4 person mewn ras ar y foment. So mae popeth wedi cyto lawr, so gobeithio bydd rhywbeth. Ie, croes i bysau. So, allwch chi gyflwyno'r can de, chi wedi dewis i ni wrando arno heddi? So ni wedi dewis Gwreiddiau gan Swnami, achos ni'n really lwco fe, a mae'n tim bach yn upbeat a, they're just nice. Fab. Wel, diolch enfawr i'r ddoi ohonoch chi am sgwrsio gyda fi, a pob lwc nawr de pan mae'r athletau yn gallu cychwyn eto. Diolch. Diolch yn fawr. Wel, diolch am Mwynhewch. Cliciwch y linc i glywed Gwreiddiau gan Swnami. Hwyl!